hey, hey. Pyramid of cans in the pale moonlight, talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee, never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Masiramod maggupa-ngupa ki pandesal pag-aga. Oh shit. Subira ka lang kung pandesal dyan sa may lapu-lapu, nag-i-smile, may kwampate. So smile niya, makaingganyohon. Didn't go home. Bata na tanaw ako ta ang girl permi ulok, ako permi ako naingganyo. Cans in the pale moon. Pag ang girl baga perming nakaulog, gari gusto ko siya perming kauro. Never had a plan, just to live in Gari madali akong madara. down yonder. Woo! Pata hard to get kita. Pag perming naka-smile, gari ako, nagiging easy to get ako eh. Nagiging ace, ano yan, gari madali na ako madara talaga. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. Morning, good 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 morning, good. Coochie coochie. Ronald Baldo po sa Technical Department, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol. Panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Angel Mostasa, Alan Mario, Karen Ala, Joshua Bino, asin Jomar Bien. Anong pala na reporter study? Yan mo lang yan na malisyahan. Anong pala nga study? Dapat kan mga kwansa na dapat kan mga pito. Grabe. Daligdagan mo pa pala ngayon. Boy Mata sa Manibela, kasabay po niya to dyan. Kasabay niya to dyan mga tugang sa pag-iikot, mga tugang sa Luwas. Henry Boy Mata. To kayo. Maray na agad tabi to kayo. HBM. HBM. Yan, dami na. HBM, ano? HBM, Henry Boy Mata. Nato daw ta, Henry ang pangaran ni Boy. O ni ano yan. Ang nickname niya Boy. Nangalas man ako kaya, di ba? Nangalas man ako, naarog pa lang ka. Ang Henry pala, Boy ang nickname. Adi, siguro, gwen si Boy Kigari naging kung ano, na harani sa puso niya. Inapod siya, Boy. Kumusta lamang po kita kabos mga senior citizens natin, maray na aga po sa Indo kabos, mga birthday celebrants natin. Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Ay Salbatana, August 1 palan ngunyan adi. Agosto 1 na palan ngunyan adi. Friday, August 1 palan ngunyan. August 1 palan adi. Good, thank you Tabi Busing sa paalala. Good morning Tabi sa Macedonian Heritors, mga tagapag-asa, mga pag-asa girl da. Wow. Nadagdagan niya sa pag-asa girl. Gari nga niya pigyotoyo na daay magpa-duty pag morning God bless all over the world. Thank you amigong Jeril. Good morning Padi asin sa gabos. Anyo sa tong pailihan asin kusog. Danay na andam sa pagtabang sa panahonin kasakitan. Kaya day kita matakot maski maliwat ang daga. Maski mahulog sa ilarong kandaga ang kabukidan. Maski maghagubuhob asin magsubo sa katubigan. O magsubo. Asin magsubo ang katubigan. Asin matanyog ang mga bukid huli sa karlibukan. Salmo 46:1-3. Yan. Todo tabasan ta kamong rawit-dawit ni Padingre. Ang tito ay Salbatana ka pa di ibaman ang titulo kang rawit-dawit mo. Ang titulo kang rawit-dawit mo Kadoroy. Ayos ka pa diya. Ayos ka. Ngunyang ko lang nariparo ina. Nga pinadara mong rawit-dawit Ngunyang ko lang nariparo ining rawit-dawit na pinadara mo.
Good morning kay amigong Sinuel Manalo. Ang bigat para padara sa kukuha naman sa para sa mga pagiging makadiyos. Iba naman talaga si Noel Adik. Good morning tabi amigo. Primong Cham Sonyega, maray na aga. Sabi man ni Benji Dapogi, Happy Friday. Yes, Good morning. Ismail. God is good all the time. Bueno. We laid rubber on the joint. Aramon ta mga tugangan mga buena manong report hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Dumang kita kay Pading Alarmario sa buena manong Bareta in the morning. Good morning Pading Al, buhian mo. Good morning, Pade. Ready na ang City Government of Legazpi para sa Ibalong Festival 2025. Namapo niyan sa Agosto 21, sagod Setyembre 6. Yan ang sabi ni Mayor Hisham Ismail. Asin ang ipapang miyembros kan Executive Committee. Iyon. Kaso hapon sa press conference, Ayos ano? Ginibo naman ang launching kanibalong asin pinaminbid na ang mga binilog na committees para mag-supervise sa iba-ibang aktibidades na nakalinyada. Sigon kay Mayor Ismail, sa stage preparation, ang in charge dyan yung City Engineering Office sa pamamayo ni City Engineer Clemente Ibo. Katabang niya sinda Andy Marbella sa Task Force Kalinigan asin an Enro. Sa security an CDRRMC, Philippine National Police Legazpi Fire Department asin an Public Safety Officers sa pamamayo ni retired Police Officer Octavio Rivero. Sa finance, ang city budget, asin ibang miyembros. Ang agri-trade fair nagigibuhon, si City Councilor Ismail Buban Deportman bilang Chairman ng Committee on Agriculture, asin ang City Agriculture's Office ang bahala kayan. Pati naman Bir Plaza kay Buban. Ang mutya ng Ibalong kay City Councilor Sunshine Imperial na yung Chairman Gayan. Asin ang Liga Night. Gusto ko yan. Liga Night. Kay Board Member Milabal. Chairman ang bahala kan. Dakol pang mga aktibidades nakalinyada. Asin informasyon, mga abot sa 32 na mga aktibidades ang ibuhon. Tulpi, mga activities yan. And kung gusto pa maraman ang ibang detalye, yaw niyan sa Ibalong Secretariat, kayo ang City Tourism Office. Ang grand opening, grand parade, atin concert, kan Benny Band. Tunay, ano? Benny? Band. So, Benny, ini sa mga girls na teenager? Iyo kung kita digdi, pwede pa man kita digdi. Isus, pwede kita dyan? Benny Band. Sabay, si Pading Benny na Mendoza. Garo iyo. Sabay si Pading Benny ta. Buda si Paborito ni Pading Benny Mendoza. Benny Band. Si Darlito Perez, aning judge kayan. Benny, yan. Ayos, good. Sa Benny Band. Kaya pupunan ang Ibalong formalmente sa Agosto 22. Yan ang grand opening kayan. Hanggang September, ano ito pa di? St. Raphael Church. Hanggang September, ano? Agosto 22 hanggang? August 22 ang misa. Ang puon kaan. Hanggang September? Hanggang September 6. 6. Wow, pira, halos duwang simana di. Pirangag daw yan. Duwang simana? 2 weeks, magayon yan. 6 sana pero short lang pero kwan siya, uning dakol na aktibidades. Dasok. Di activities, 32 na activities yan. Ibalong festival, ini baga so epiko kan tulong heroes. Sila Baltog, Anyong, asin Bantong.
Na 34 taon na panan. Imagine mo, ha? Iyo baga. Iyo baga. 34 taon na. Iyo. Pinunan niyang padi. Tinigiron pa man kita Iyo padi po na pinunan gani mga baguhan kita sa radyo. Ade. Oo, mga baguhan kita Sa panahon naramdaman ko ito si panahon ni ano? Dramatista pa ko ito. Iyo. Panahon pa di Dipontong Alcalde Meli Roses. Iyo. 1992. Iya. Tama ka. Si istorya na si Dipontong Dr. Merito Espinas. Yes, exactly. Yan ang pinunan ka ito. Kung parang gadaan. Oo. As in, ang visual artist baga, kaya ni, si Ping na Peralta. Yes. Buda, yan nagkongkang. Yan ang logo pa de. So, original logo ka ni Balong. Yeah, Si Ping ang nag-saraping. Nag-isip Si Ping ka. na Peralta. Ang Yeah. nag-ibukaan. Yan. So, logo. Siya nang gana. Sabing pirilian ang kaito. O, ingadala ng gadiyan. Yeah. Kaya, tinawan, actually, kasod tinawan yung recognition Oo. si Ping na Peralta. Yeah. Ka Nexicom, Yeah. as in iba pang nasa likod ka ni sabi Very si good. na John Balde, Aha. kwan man may activity man sa Lunes, siya mapasabot kan masirarong pang istorya Kung anong panahon Ibalong. sa Ibalong. Yan. Okay. Good. Kaya abangan tayan, magayon ining ma-educate ta, lalo sa mga estudyante, kung ano ang pigaapod na Ibalong, Yeah. as in kung ano ang mga characters kaning o kaya background kaning mga characters na ni as in Hanjong, Baltog, as in Bantong. si Bantong. Yan. Oo. Kung day pa kung si Tambaluslos. Duwang bagaan sa kwan pa day? Duwang bagaan sa gano'n naghali nan sa ipikong Ibalong si Tambaluslos. Tambaluslos, dahil ko pa nare-research. Gariyaw na anduman sa kwan pa day? Gariyaw na anduman sa kwan? Yaw na anduman sa Manila na pirme. Iya, may Tambaluslos sa dama niya na bago. Pero, anyway, adalan Bala lang ka. walang maray. Tama niya, actually, kasi bang gibi ka para adalan ko ning manangod sa ining tulo na karakter, sa Balong. Anday ko pa talaga nalandop kan sa kuyang research. Ining si Tambaluslos. Yan. Sa kinarana yung Tambaluslos. Kung day available si Mary Sham sa mga interview, plano kung mag-upload doon. Si Sham pwede pa din na ganyan, kakasunod sa iya. Si Vice Chairman, Kanexicom, si City Councilor Anan Ranyola. Okay. Tango, overall baga-campaign may si Mayor Isham, di ba? Pirmang alkalde. Siya Chairman. Kung day si Mayor Isham, ang Vice Chair si Councilor Alan Ranyola. Councilor Alan Ranyola. Okay. Good. Ayan, okay. Balon ta anyway, pag dumakauron ta. Yun na muna para mentras ang informasyon, abangan na iba pa mga update kayan. Yeah. Mario. BCGB. Thank you so much, Padingal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Igwa ko ka ang jingle na Ibalong hu, Ibalong ha, Ibalong hu, Ibalong. Iga, teko, anapong ko so. Ano ito? Yan. Ito soundtrack yan eh. Last year ini. Yan. Yan. Yan ang soundtrack yan eh. Hindi ako nagbagungon yan. No, kayo no, gari baga sa kirimig-kirimig na ko ano. Yan. Marika ini si Karen, paintaron ta sa Miss Ibalong. Ano Ronald? Ano sa iling mo? Paintaron ta daw ini si Miss Ibalong si Karen, Gari ang apon niya, gari so dapat pala nag-isip kita sa upang kung kan itamutya ng Ibalong ano. Dapat ko ta si Karen duman siya sa Little Miss Ibalong. Hanjong latusun ta kaya Ronald. Anong hanjong na? Latusun ta kaya. Karen! Good morning, Karen! Yes, good morning, VP Hanji. Good Kwento morning ta- sa mga paraan Kung ko ta tabay. Little Miss Ibalong, garo pwede ka duman. Nataman. Gari, mas cute ka duman. Pero, di kayo plano. Maripamentara ka ni isang mutya ng Ibalong. Pero ang edad mo? 23. 20. Ang height mo, pera?
Day man malaog. 5'2". 5'4" dapat ang height kan Miss Ibalong. Oo, day man. Sa edad pwede. 23 Oo. years old pwede ka. Aday sa height adi. Oo, sa height. So ang sarap kayang qualification naman dahil pa naging ina o dahil pa nagkaigwang boyfriend. Pwede ka duman. Sayang. Ay sala man pala so baka wala din nagkaigwang boyfriend. Never been a mother. Ayan. Oo. So sabihin, hindi ka pa lamang nag-aki, di ba? Oh, day pang mga guro anong experience sa buhay. O yan, check ikaduman. Ngayon, so beauty, check ikaduman, di ba? So, ano pa ito? So Bicolano, by blood, check ikaduman, di ba? Si mama mo kasi papa mo, Bicolano, di ba? Yes. Sa height, Ligwak. ligwak ihis. Doon kita. Doon na, magwang ka, mag-heels ka lang. Pwede kayo, diyan. Ade, Pwede man. gano'n pwede. Gano'n gusto ta kamailing na nag-intra ka dyan. Talaga? Oo, kasi gusto ta kamailing na naglitad-litad ka dyan sa kuwan. Ah. Sabi ni Rondon, sarawayon na, amigo ko ini. Bata ngayon marayang kamugta ka di Karen. Na problema si Rondon. May nalagod? Na problema si Rondon sa iba. Ikaw baga, uy, di ka pa nagka-boyfriend na di, tama? Day pa VP. 23 years old ka na? Yes. Never been touched. Ay, tama si Rondon, magbareta ka na. Baka sa'yo makabot ang uron tang dawa. Tama si Rondon, magbareta ka na. Baka iba sa'yo makabot ang uron tang dawa. O sige, go. Anong latest dyan? Buhian mo. Sa dagdag niya tong bareta, kaipuhan nin suporta kan gobyerno provincial kan Albay, hali sa gobyerno nasyonal na magkaigwan nin dagdag na fondoan probinsya, tanganing mapadalagan nin marhay ang mga programa asin proyekto para sa probinsya nin Albay. Iyan ang saro sa ipinahayag ni Governor Noel Rosal sa executive asin legislative agenda matapos ang pagralatag kan gabos sa mga programa sa probinsya. Sigon sa gobernador, dai basta-basta makakaya kan pondo kan lokal, partikularmente kan probinsya, na mapadalagan ang mga prioridad sa sektor kan social services, salud, agrikultura, turismo, asin iba pa. Tanganing makaskasdangan padagos na may implementar ang mga proyekto digdi para sa mga albayano. Kung kaya sigun kay Governor Noel Rosal, duwaan na sa plano kan administrasyon na magiging source o mapagkukuhaan kan pondo. Iyo ang hali sa nasyonal sa tabang kan mga kongresistang nagrepresental sa probinsya nin Albay asin sa mismong lokal na fondo. Mantang ipinangapuda na ni Governor Rosal na dapat anuman sa aldaw sa bulan na inikan Agosto, gibuho na ang budget call kan probinsya nin Albay asin hidaliuna ang budget deliberation kan sanggunian panlalawigan ng Albay. Yan ang report. Karen Ala, DCJB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, sarap pa ko ta sa potential na Miss Ibalong, kaya lang disqualified naman ini. Daya naman ini gayod. Daya wala ng pag-asa ini. Angel, good morning baby Angel. Good morning, VP Henry. Wala. Wala na. Bareta na ako, VP. Nagbareta ka na maray pa. Magkauyong kitang nagbareta ka na sana. Anyways, VP Henry, sa mga dugang tapang bareta, ipigtaong kwenta na ni Gobernadora Noel Rosal sa komandansya kan kapulisan sa rehiyon kung si Isay ang idinisignar kaining direktor kan provincial office o kan police provincial office sa Aninda digdi sa probinsya kan Albay. Ngata. Inian pahayag ni Rosal kan kasukapon magbisita si DILG Secretary John Vic Remulla kung sa hali VP Henry duman sa APSIMO nagpasiring pa ang sekretaryo dyan sa laog kan Kampo General Simen Ola na sigun kay Governor Rosal medyo may mga babalasahon. Sigun kay Rosal kasukapon sa pagpagkuruntan hinagad kainin na dapat na
sa ibong VP na ipigtaong kwenta niya duman sa Police Regional Office number 5 ang pag-designate ka na pamayo ka na Police Provincial Office. Hinagad ka na gobernador sa sekretaryo na dapat masunod ang eksistidong ley kung saan ang mga gobernador asin alkalde at pagtatawanin 5 pangaran o opsyon na pagpilian kung si Isay ang gusto nindang maging pamayukan sa rong hepatura sa isang jurisdiction. Ipinaliwanag kan gobernador na sa raramdaan mandato ka na ley, dapat na ang gobernador as in mayor ang susumiteran o pitatawan ni na kopya ni na 5 pangaran tanganing ini ang makapagpili kung si ang gusto nindang maging pamayo ka na provincial office o kung sa mga syudad, sa mga city or municipal police station. And then sa pagtubod ni Governor Rosal bilang dati man ngayang gobernador ini si Secretary John Vic Remulla, alam niya ngaya ang proseso and then tiwala siya na magsusunod ini. Tama. Kaya sinabi ni Rosal na naglaom siya na magsusunod ang tamang proseso sa pagpili kan pagiging pamayukan pulisya sa rong probinsya. And then nagahalad sa nanda siya VP Henry na may magsumiter sa iya ni listahan kan pangaran. Saka man siya ma-atid-atid kung sa ito man. Pero mahalatan niya VP na may magsumiter sa iya and itong tamang proseso. Maski sa mga munisipyo mo da syudad, araw ka ng proseso tabi Angel. Bago mo yan bugtakan dyan ki Chief of Police o si Simon, dapat masubmit ka ki pangaran sa alkalde. Opo. Kung isang gusto mo. Tanahapon ka so hapon VP after na kan pagbisita ni Secretary Remulla kung may naing-ing ba ang gobernador na uli nga ang gusto ko ngayang maging pamayo Albay kan provincial director Albay PPO. Sabi ni Gov, ipigtaong kwenta ko na ngayon sa PRO 5 pero sana ngayon may magsumiter man lamang ay sa kukilistahan. Iyan ang nakasurat sa batas pa, no? Iyan nakasurat sa regulasyon. Yes, maski VP. sa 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 ibang gabaw sa buong Pilipinas tabihan kay aram man ni Secretary Remulla lagi siyang gobernador. Apo, VP. Maski sa mga munisipyo pero igong akong naaraman na gari dahil naman nag-submit kilistahan sa pagiging Chief of Police sa munisipyo syudad. Garo naaraman garo chismis man sana ito. Baka Garo may chismis akong nadangog. ako may nadangog man ako. Budak nga rin, garo dahil naman nga. Kung si Seda ang dapat sa tangan or nangayaan duman, yun, dra nangayaan duman. Pero sa totoo lang, yan ang proseso. Apo, VP. Budak, di kinagapot kay Secretary Remulla, kung natangon yan ang mga regional director, kang PNP, ang mga kapulisan, ang pinakalaba, tabi ka ng 2 taon. Dahil naiarabutan ki pirasa na. Oligo kaya pwede kang tanggalon kung malo yan performance mo. Pero sa panahon may ito kami ng mga nasa field reporting. Iabutan ang 2 taon bago naman magbago ki Chief of Police. O yan araw kang regional director. Ngunyan dahil na. Limitado kaya VP Andres so oras ka so hapon na pigtaon ni Secretary Remulla sa mga media. Okay. Sige. So, iya man sana VP. May nawalat siya lamang. Wara, may darang bogsi. Okay. Latusun ta kang salbatana ka dyan. So, okay. Ang mga istorya pa sa luwas, Mustaza, Diesel, Jubilin. Salamat, Angel, sa report. Nabago ka po din si Pading Marduman ng kay Chief Jimmy. Nasalita mga tugang sa dagdag na istorya sa 3rd District, Canalbay. Jim, good morning. Buhian mo. Yes, BP. Maray na aga sa mga parantabay niya to. Ipapapod sa Sangguniang Bayan kan Libon sa maabot na Martes. Sa pamamayo ni Vice Mayor Janero Saclag, patiso kontraktor sa proyektong Hanging Bridge sa Purok Sabang, Barangay Apod, Libon. Dahilan sa namumundo si Vice Mayor Attorney Saclag sa sakripisyo kan mga tao na pag-ibong sa kahalapad na salog, pagbaha, makahirak, delikadong maray, kung sa kubon kan ragasa, kan tubig baha,
an mga tawo. Piga dirihira na kan BC Alcalde, kan libon si Municipal Engineer Sirano, i-follow up na sa DPWH sa kung ano an status kan proyektong hanging bridge. Ta solamente duwang pusti lang anay tuglok, tapos binarayaan na, uminagi na an mangal daw. Ay, kaya nga ni Jimmy na po yan na hanging bridge. NBC Ta hanging project. hanging talaga. Oh, nakahang ang proyekto. Oo. Oh. Yaon sa satellite image. Yeah. Hiling mo na. Iyo. Ngunyan, an makamurumundo, kan kasagsagan kan tulong surunodan na tropical storm. Nagkataon na igwamanin pig lamayan. Nagkataon na ilulubong na. Ay man pwedeng mapuspon sa paglubong. Tinabok inibong duman. An baha, sobra sa iksan. Ngunyan, luway-luway na ipigibong. Takon maligsod sa nabaga, pwedeng magkaurula itong gadaan. So ngunyan, an nasabing sitwasyon, makatakot, makamurumundo sa araw kaining sitwasyon kung baha, sa mga estudyantes, sa mga nagsasaraod, paano na makaibong kung dahil man malawos itong hanging bridge. Bilang simbag sa follow-up sa DPWH ni Engineer Sirano, ang simbag daa, so pondo, pigahalat pa na i-download. Pagkatapos na ma-download, kung ma-download na, mahalat na naman kan mga piyesang babakalon sa ibang nasyon. Mahiya naman kayo. Nga. Ano yun Maya naman kayo sa mga Pilipino. ma-order pa sa ibang nasyon. Ano yun Oh. Oh. Ani. Salbatana. I-post mo yun ni Jimmy Gibbon, makimagoy na istorya. Hindi mo nagdapit. Nagtabok sa tubig so nag-aral sa kang kabaong. Ibang agihan. Deng ibang agihan. Para salo. Oh, so mga tao, ang tubig hanggang sa iksan. Ang pasiksan. Lampas bata may mga babayi pang nagbaril yung tubig Tang malang Yes, so kun baga malabugon so tubig malabugon. Baha. Delikado baga sa babayi yan na mga baha. Baha. Tumabo ka dyan, bata malabugon ang tubig. Babayi so lampas sa iksan kan babayi so tubig. Siyempre sa mga kapamilya kay ito. Salbatan ng pangyari. Di bang agihan ng Wala ining hanging bridge na ini, may do ba ay kun baga ini butong baga ni James so temporary. No, temporary niya pag ginabot kang bayan, no. Salbatan ng pangyari sa Mauraro. Mga kaya nagbuburo baral sa Ano na kita? oh, Haloy na yung pig-request palan. Lloyd na. Libon ini? Libon, apod. Apod libon. Oh. Naiko po. Sa maabot na Martes. Ang pigaditang ko, Jimmy, kung ining paglakaw ninda pa sa ibong kansalog, ba't apat baga sunagalsa kang kabaong? Ang saro, masigyapot. Nangane, utikwang yan gadan. Ay, nako. Makakuan man, makahirang na makagulo-gulo ang kapabayaan kan ibatang mga kan sa tuyang ibang nasa pwesto. Sa maabot na Martes, imbitado sa regular Oh. na session. Matinder kita. So mga tao nagbaralyo. So mga aki abot sa lampas sa daghan sa tubig. Yan batas. Delikado ba ang pagbalyo sa salog na? Primerong baha pati garuyan. So pa yung baha. Ata na ang pigaditang ko huning mga babae durumog inigabos ta ang tubig lampas sa iksaninda. Lampas sa bandala. O paano na ini? O niya kung may leptospirosis. Nga bako na diskwido ka dyan. Ay nako. Sa Martes, Okay. imbitado kita sa regular Sige. na sesyon para atindiran ang pag-aparisir kan DPWH Oh. kontraktor ta aaramon kan sangguniang bay na pauno ano na ang estado kan hanging bridge na ini Oh.
sa duwang puste sa naanay tindog. Ay, nako. O, abangan niya to. Sisa nagpuntabi, Jimmy, ka ini? Ano rin? Sisa nagpungkang proyekto, hindi siya nagibugad posting ini. Yung dahil pangani sa abot, pero primero, bago. Dahil pa na, kaklaro kung sisay. Dahil sa mga bago pa sa napagay ni baguan ba? Iyo man ang ganda, no? Oo. Okay, O, yan. sige. Yan ta, BBP, ang sa tuya mga aabangan pa naman ng mga istorya. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Ang istorya kaya araw kay ni may idinapit mga tugang nagadan. Dahil man kibang pwedeng agihan. Ang ginibukan mga nagdapit, ayun, pagkasakay bagaan sa karo. Sugadan, mga tugang inaralsa, ay sugadan, so kabaong, inalsa kay apat na lalaki, nagbalyo duman sa salog na halawig ang distansya. So tubig lang pa sa eksan. So mga aki, halos abot sa daghan. Oh. So mga babae, ang nahadit ako duma. Imagine ay nako. UTI ang abuton mga ito. Kung bako UTI, baka may leptospirosis pa duman sa salog na. Malabugon pati sa salog. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Director Marty La Cruz, good morning. Paring Mar, anong latest dyan? Good morning, TV. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, low pressure area sa Luwascan, Philippine Area of Responsibility. May halangkaw na tsansa na mabilog bilang bagyo sa mga sunod na 24 oras sigun sa pag-asa. Aha. Presidente Bongbong Marcos nakatalaan na magbiyahe sa India Ah? para sa sarong state visit. Oh. DepEd planong langkawanan private school teacher subsidy sa 2026. Investigasyon kan Senado kontra sa mga pigreklamong water utilities, piglalauman na mapuna na. Sisan may imbestiga? Senado. Senado? Mangga na si Parado sigurado sa... I-refer na dumang kay Kwan, kay Senador Marcoleta? Dahil sa kunan hindi ka komitiba ni Hontiveros. Hontiveros? Oo. Ah, okay. Okay. Barangay Asinsangkunang Kabataan Election of 2026. Pirma na sana ni Presidente Marcos ang kulang. Para? Sabi ang kan Comelec. Para ma-extend sinda? Oo. Pero ngayon pero sa kunayang ngunyan, dahil pa ngayang abiso kong pipirmahan o ibibito. Oh, tapat. Di ba ngunyan Aldo pa di mapuon sa registration? Iyo. August 1, di ba? Sampulong aldaw lang yan. Sampulong Aldo ba di? Oo. Para makaboto ka sa, kung malabos ang eleksyon, sa Disyembre o no? Roger. Ayan, okay. Pagdae, primerong Lunes ka Nobyembre. Yes, 2026. oho. Alright, good news. SSS, may tulong taon na dagdag pensyon. Ay, wow! Paano? Kada taon, madugang. Basta sa loob itulong taon, mag-i-increase na hanggang 33%. Wow! Noon is effectivity company? Ngunyan na September. September mismo? Oo. Ay, very good man. Pero, Gari pigat. Gari, masurtan piga. Gari masurti kita pa di ah. Oh, sorry. Gari o abutuntan mga kabiyayaan sa SSS ah. First time dahil eh. Ha? First time. Oh. Oh. Gari mogmaon man ako kaan. May baka sa ko. Gari, pwedeng mainot ka. sa bagay ang edad mo, harayo sa ko. De pangan akong 50. Iyo. Ang mga ina doon pating iyan sa mga pagpaparatintaran. Latason ta ka dyan. Kaya magpangaji kang maray. Okay. Kang daraw. No. Alright, July inflation, biglalao man na mababa pa sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Diabetes, mantenidong pang-5 pa man giraray. Na? Nausanin pagkagadaan sa Pilipinas Iyo sa man tala. Department of Health. Iyo ade. Online sugal, Ah. dapat pagdilinsyahan o pagkuha ng income kang gobyerno sigun sa CBCP. Senate Minority Block, nakatok dulmanin tigsararong komite. Aha. Sa mga tada-tada na, Mga tada-tada ah. yan sinasainda. Balikan, takulang silang trabaho. Oho. Mm. Alright. Presidente Bongbong Marcos nagpatanid na sa pagdakol Kan? mga Pilipinong mataba. Sige, dakol kan obis.
Okay. Day pamaraman kung konektado ni duman sa kadakol na project. Mm. Okay. Taro paligdi mga balasubas. Mm. Ug ako na sin nakamurosot na empleyado ng gobyerno, iusip sa Anti-Red Tape Authority. Pwede pala niyan. Dapat pwede, pag nasa gobyerno ka na, pinumi kang naka-smile. Ihaputa dawan sa anti-red tape, ano? Pero pwede mag-implement kan civil service gayon. Ade? Nawara si Pading Maronal. Okay, madali lang. Nalubat kayo si Pading Mar. Nakamurusot, hugakon na mga empleyado kan gobyerno, buda dapat isumbong databi sa anti-red tape commission o grupo. Grupo yan eh. Government agency yan sa nagkapasunod kang red tape. Ayos man yan na. Tama yung mga nagtatrabaho kaya sa ani ba ko man gabos na gero perming naut. Bala ka mo, ha? Bala ka mo na mga yaon dyan sa gobyerno. Bala ka mo dyan. Okay na? Okay na si Pading Mar? Nawala na? Nalubat kayo si Pade? Okay na, Pade? Okay na tayo, yun ito tayo, Ted. Iyan. Okay, thank you. Sa pangarang ng PYS Enterprises, Parapang Economic Services, Raul Maria Sacalio, Johnson Oro sa Electrical City, basta radyo, PYS niya yan, doon na po sabi konektado kung maski download. From News by Sine po si Martina. Good morning. Newspaper front page. Thank you, Pading Mar. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sandali lang, Joshua. Taramon ta daw ang kamugtakan kang panahon. Baka lamang maugmagitan niya na aga. Baka lamang. Hello? Hello, good morning po, Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. Yes po, sir. Amigo. Yes po, sir. Ay, sa barkada tayo. Nasaan na po, sa Lunes pa po ma-duty po, sir. Sa Lunes pa? Yes po, sir. Halo, yun. Okay. O, di bale. Importante, may forecast kita ngunyan ta. May nahiling kami na, may bareta kami na garimay nasa luwas kan PR na potential na maging bagyo. Sige daw, tabi, amigo. Go ahead, tabi sa latest forecast. Ngunyan na alaw. Yes, marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, sa gabos na taga-pakinig kasing taga-subaybay kan DCGB, sa nga na sa Agosto 1, 2025, sa daw ning Biyernes ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, Southwest monsoon o paros kang habagat, ang nakaka-apekto sa interong Luzon asin sa Kabisayaan, mantang sa masunod na 3 aldaw di man kitang nahiling na ano man na low pressure area o ano man na bagyo na maaaring mabuo sa loob ng part na maaaring maka-apekto po sa tuyang nasyon. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang panganoron sagkot sa panganoro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdagultol. Dulot kang southwest monsoon o habagat. Ang paros ay maluya sagkot moderato na halis sa source of no panang mamamatian, ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderatong pag-ukol. Kinatayang agwat ning temperatura pigalaumang poon 27 sagkod 33 grados sentigrado, asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:30 ning pagkaga, asin masulno pa dyan na alas 6:12 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:53 ning pagkaga. Ini sa Malvin Almahala, reporting live, haliligdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Migo, Melvin, may nailing da sa luwas kan PR na potential na maging bagyo na isirip po nindo dyan? Sa ngayon, ang nahiling pa sa nanita is cluster of cloudiness po ito. Sa ngayon, di pa man kitang nahiling na naman na namumuong cluster of cloudiness na potential na maging bagyo sa ganyan po, Sir Henry. Ayun, very good. Okay, sige Migo, salamat tabi sa forecast ngunyan aga. Salamat din po, Sir Henry. Mabuhay and God bless po. Thank you, thank you. Mga tugang Melvin Almuela sa kamugtakan kampanahon. Yehey!
Tuloy-tuloy ang laba sa Domingo. Pwede magbalaybay mga tugang sa luwas. Tuloy-tuloy man ang mga balita. Joshua Bino. Joshua May Bino. Nasa linya. Good morning, Josh. Josh. Hello! Good morning. Good morning, DP! Yes. Good morning sa mga parantabay. Oho. Naimbitaran man kita kasod Sa? Apod na media conference kan Ibalong Festival. Actually, may text man akong na-receive. Kaya lang niya ako, naon ako sa DepEd kaswapon. Ay good morning pala sa mga taga Legazpi City Division kang DepEd. May namidbidan ako dumang kaswapon na mga girls. Diyan pa lang sa DepEd Legazpi Division, kadaklan diyan magayon Wala mang kiginibong makanos. Ngayon ko lang napagtanto. May bago ka ng tambayan. So, direksyon ko talaga kung nalawos. Ay, baka bata na si Missy. Talagang, basta pag ako nakakarani sa mga teachers, naugmaon daw ako. Kumpalan, mga taga Legazpi City Division, good morning kay, kay Madam Melody Luna. Pero may panghinayang ka. Buda kay amigong Dennis Ramos, yaon duman sa pagkalawag mo ng gadyaon duman. Buda si Sir Lauro Milano. Dati kong principal yan. Si Sir Lauro Milano, Assistant Division Superintendent ng yan. Madali yun ma-promote. Madali o na di matibayon man kaya si Sir. Pagtaram niya pa sa nakasapon sa moyang meeting, nailing ko nang matibay si Sir Lauro. Correct. Iyon no, maray talaga, mabuot. Nagadangog na siya permi pag nasa auto na pa opisina. Sir Lauro, saan mo naging principal ini? San Jose National High School. Ayun. Mabuot si Sir. Oo. Nagpuro picture nga ni kaming duha. Good morning tabi Sir Lauro. Okay. Yes, Buda si pa ito. Basta so gabos ba ng mga taga Legazpi City Division? Good morning tabi Sendo gabos. Pagluwas ko duman, may nasabat akong teacher, ma-apply da siyang teacher. Sabi niya, good morning sir. Ay, good afternoon sir. Sabi ko, good afternoon po. Masayang ka po, ang nga ko mga programa. Ay, yupal. Masayang ka nga ko. Masubmit nga ang mga documents. Nga ko, sain. Gusto ko nga po maging teacher. Nga ko, okay. Medyo nabighani naman ako na sa batang ko. Pero ang kitang magmahal. Wag na. Matagal na akong ganyan. Sige, go. Yes, sabi BP Henry, nasa 22.6 million pesos ang itinagamang budget kan lokal na gobyerno kan Legazpi para sa duwang simanang mga aktibidad kan Ibalong Festival ngunya na taon 2025. Una sa Intabi BP Henry, sigun kay Konsyal Alan Ranyola, ang mga local business tabi BP Henry, siring sa mga hotel, restaurant, tourist destination at iba pa, ang makakataram o na kinagayunan na daraon kan Ibalong Festival sa lado kan turismo. Susog sa estimate ni Konsyal Ranyola tabi BP Henry, pukumat umaynos 100,000 na mga turista na tiglala o manindahan na madagsa digdi sa Legazpi City Talaga. para makiselebrar asin makiugma sa Ibalong Festival 2025. Tuman pa sinada kaya sa concert kan girl group na Bini. Dakol na ito. Nasa 50 mil na sa mga recorded na participants tabi BP Henry. Siyempre nga dadagdagan pa ini. Sikat yan. Pang teenager yan eh. Correct. Pirmado man ako ta. Saro dyan nagchat ako. Pili Gwen. Umiling ka nga po. Okay. Di sabihin ni pa sana 50,000 na ang expected arrival. Kung kaya dagdagan pa nga iyan ka na mga maaratindir. Yeah. Sa manlain-lain pa tabi BP Henry na mga na mga aktibidades
kana ibalong festival ngunyan na taon. Poon sa August 21 hanggang September 6, 2025. Yan ang plano ni Konsyal Alan Ranyola. Yuta BP Henry magpasar na nin sarong ordinansa Na? na fix na ang date kan ano ni Fix? kan ibalong festival tanat sa palang tigigiboy ni October. Dapat man talaga. O garing kan mga nakaaging taon mauranon. Iyo, buda kato Joshua, sisabayan sa fiesta kan Legazpi. Kailang medyo nakikibad so selebrasyon ta. Nalilingawan sa fiesta kan Legazpi na may mention ibalong. Buda taguran ng panahon na yan da. Ya, taguran man Agosto, taguran man. Ang plano magibunin na ordinansa may kinaraman digdibiti sa ibalong festival 2025 pero sa ngunyan pa sa natabi Henry na naglaw pa sanaan ka ang bulan kan Agosto may nasa more or less 20 aldaw pang nasusada bago ang opisyal na pagpupuon pero nagpahayag na ang lokal na gobyerno kan Legazpi nin bilog na kahandaan para sa ibalong festival 2025 kung sa insusugman nga ni kay Mayor Hisham Ismail ang pinagkaiba man kayo kay improvement ko niya na taon bako so na sa executive committee na mahiro tabi BP Henry kundi partisipado ini kan mga inihidong konsyal pinda tabi BP Henry may kanya-kanyang aktibidad na pinagkakapatan pinamamayuhan para mas mahiwas ang selebrasyon ng Ibalong Festival 2025. Ayan. Next week ta, interview ta daw kan si Kagawad Alan. Alanganin pa man. Next week, ma-interview kita. Si Kagawad Alan pala ng vice chair ni Mayor. Kung na makauron si Mayor, si Councilor Alan. Magayon man, ang pag-restaurantan, ibalong. Pero kung ako, gibong kung ibalong Abril or Mayo. Why? Abril. Yan ang bako mauran. Diba? Pwede, diba? Garing doon makasayaw sa mga bagong tuli. Diyan naman na mag-intra. Latoson ta kang Sabi salbat. kaya ni Sir Ting Peralta, dapat ma-refresh giraray sa mga Tagaligas ng istorya kan Ibalong. Ang naroon doon malasa ng si Tambaluslos. Yung nga ni, Talagang dapat tunay na istorya buda mga hero, buda mga karakter. Minsan dapat liyaw. haliw na yan. Haliw na yan. Oo. Dapat mag-upgrade, magkuha na kita, mag-upgrade na kita kang pati ang mga attire. Sa Ibalong, budan mga dapat nagiribon yan. Diba? Yes. Okay? Yan tabi nito dagdag man niya itong istorya. Ibalong Festival 2025. Ay, Joshua, yaw ka na dyan sa mobile, no? Sabi nito, Sige, dumiretso daw ka mo, 6 tigid kaya. Duman ka mo sa buyuan, igwang pigreklamo sa ko dyan spillway o tulay na daing barandilya, panoog ki mga ragpa na kwan hazard masyado, may risky sa mga nag-araging mga vehikulo. Sir, Diba rin nung yan kasi boy, ilag mo sa kung 6:30 sabi nito, tayon sa tuyang content dot nga ni pag 7:30 to 9 may connecta sa mga otoridad ha. Okay, sige. boy sa module, Joshua, DCGP. Jomar Bien, nasa linya man sa dagdag na report. Good morning, Tabi, sa mga nakatutok sa 106.9 WGB, Boda DCGB dyan sa Ferremer Distrito, Can Albay. Jomar, anong latest? Buhian mo. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, posibleng magbukas na ang ngunyan aldaw kung bako sa aga ang bagong Class 2A slaughterhouse digdi sa siyudad ng Tabaco na namumugtak sa barangay San Carlos. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Dr. Kim Romero, ang city veterinarian na siningkardado sa slaughterhouse. Matapos na sigun sa iya, pinagtrabaho na itong 3-phase na transformer kang kuryente na ipinagbugtak na iyo ang kakulangan para magpadagos ang operasyon kang slaughterhouse. Sigun kay Romero na enatakutan ng ma-operate ang slaughterhouse subara sa sarong bulan na kakalihis alagad kinapo sa kuryente dahil lang gulpi ang konsumo asin dahil masyado nasuno duman sa
nakakabit na mga transformer kung kaya kinakaipuan na magbugtak nin panibagong mga transformer asin linya kang kuryente. Ipinahayag ni Dr. Kim Romero sa pakikipag-ule sa DCGB News na ang slaughterhouse na Class 2A kan Syudad kan Tabaco na mabubuksan na kung makungunyan sa aga, iyoan kaya na mag-akomodar nin mga 300 na mga livestock kada aldaw sa asin na makakasiguro na magiging malinig ang mga produkto kay ni dahil ang kadaklan kan operasyon is automated na asin nasususog na sa national standard. Sa ngunyan ang pinagagamit na slaughterhouse kan Tabaco City, iyo itong luma pa na nakatalaan ng isara asin pwedeng gibonasan ng reserba kuning kaso na may mga kadagdagan o magsobraan kaipuan na bunoon o ang magdurulok sa indang pasilidad na mga mapabunukan mga livestock. Ipinagdagdag ni Romero na bako sanaan mga taga-syudad kan Tabaco sa indang sisirbihan kundi bukas man ining bagong slaughterhouse sa mga taga-ibang lugar. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang at mga bareta, masunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras alas 6:07 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta sa lado lokal. Mga tugang,
Albay sa liwat na magiging modelo sa pag-abot sa disaster management sa sa Pilipinas sigon kay Secretary John Vic Rimulya kan DILG. 15 na mga negosyante na konektado sa Pottery nagpartisipar ngunyan sa Saud Albay Trade Fair kang DTI. Pag-relokar sa mga residentes na sa laog kan 6 kilometros na permanent danger zone sa palibot kan mayon, magiging dakulang agyat sa gobyerno provinsyal kan Albay. Legazpi City aadalan pa ang epekto kan turismo sa Ibalong Festival. Population growth kan Bicol nagbaba. Low pressure area sa luwas kan Pilipinas o sa luwas kan Philippine Area of Responsibility halangkaw ang tsansa na mabilog bilang bagyo sa masunod na 24 oras sigon sa Pag-asa. Good news! SSS po may tulong taon na dagdag pension. Sa ibang nasyon, mga digital missionary tiniripon kan Vatican para sa Social Media Summit. Business news, epekto kang 19% na US tariff sa mga obrero as negosyo pigtututukan kan dole. Mga health experts nanindugan na nabubulong ang tuberculosis. Iyan po ang headline sa Satuyang Health News. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Sa liwat po na magiging modelo ang Albay pag-abot sa disaster management and preparedness sa Pilipinas. Inan sinabi ni DILG Secretary John Vic Rimulya sa iyang pagbisita sa Albay kasuhapon. Sigon kay Rimulya, obheto kan sa iyang pagbisita, iyong pag-adalan ang mga best practices kan Albay sa disaster management. Tangani neni magamit man sa ibang probinsya kang nasyon. Inumaw ni Rimulya ang Albay pag-abot sa zero casualty, proactive, preemptive evacuation, asin ang pakaskas na response kay ini sa anong mga klaseng kalamidad. Nagipag-meeting man si Rimulya sa mga mayors kan Albay asin nagpahayag din suporta sa pagdaunin dagdag na mga suporta para magamit sa rescue kasabay ang mga transport vehicles pag-abot kan Aldao. Ang pagbisita ni Rimulya susog sa imbitasyon ni Governor Noel Rosal. Sa may koneksyon mga tugang na bareta, maugma asin nag-apresyado ni Governor Noel Rosal ang personal na pagbisita ni DILG Secretary John Vic Rimulya sa probinsya kan Albay. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni Rosal na dakulan maitabang ni Rimulya sa Albay bilang Vice Chair kang Disaster Management and Operations sa Pilipinas. Siring man ang plano ni Rimulya na gibuon sa Giraray na modilong Albay sa disaster management. Pinasalamatan man ni Rosal ang presensya kan mga alkalde, mga elidong opisyal kang probinsya na nakapagpartisipar sa interaksyon kasabay ang DILG Secretary. Pinaglaoman na iguanin mga maabot na tabang sa Albay, may koneksyon sa pagbisita ni Rimulya sa maabot na Aldao. Nagbaba ang population growth rate kan Bicol region sa negative 0.07% kan Hulyo 2024. Sigon kay DILG Bicol Regional Director Arnaldo Escobar, solamente ang Bicol region ang may negative growth rate sa nasyon base sa latest census data na ilinuwas kan Philippine Statistics Authority o PSA. Sinabi ni Escobar na posibleng may factors and migration as in social trends sa pagbaba kan populasyon, partikular na sa younger generations na dai na nagpapakasal o nag-agom o mas pinili na dai magkaigwanin aki. Katakod kay ni ipinagtaong suwestyon ni Escobar sa gobyerno na pag-adalan ang rason kan pagbaba kan population trend asin ang potential na epekto kay ni pag-abot kan panahon. Pag-adalan Giraray kan city o kaya kan syudad ni Legazpi ang epekto kan turismo sa pag-abot kan Ibalong Festival. Detalye kan bareta kay Al Armario. Record ang gobyerno lokal ng Legazpi sa nagiging epekto sa turismo. Ang maabot 34 taon ng selebrasyon ng Ibalong Festival. Sinabi ni Ricky Duterte, acting City Tourism Officer,
na baguhan pa naman siya sa opisina. Kaya dahil niya pa marami nadaalan ang record sa opisina. Konpira man lamang, nagalangkaw man lamang ang tourist arrival sa Legazpi sa panahon kanibalong festival. Maging ang executive committee, mga baguhan pa man, kaya dahil aram ang syudad nagagastos nin milyon kada ibalong celebration. Siringo niya na may pigalukar naman na malimpyo na maabot 19 milyon. Alaga dahil panadalan kung may bawi man ang gobyerno. 34 taon na ang selebrasyon. Alaga na sigurasyon kan City Tourism Office na aramon ini in koordinasyon sa Provincial Tourism Office at naman ang mga local officials kan Legazpi karo ini kan sa indang posibleng mailawag sa ELA o Executive Legislative Agenda na pag-adalan kung ano man ang naging epekto kan mga siling kaning selebrasyon sa turismo sa laog na nin 34 taon. Alar Mario, DCGB. Bukas na po sa publiko ang search for mutya ng Ibalong 2025. Sa informasyon na ilinawas kan Ibalong Executive Committee, ang pre-screening gigibuhon sa Agosto 2 hang alas 8 nin aga sa Hotel St. Ellis, Legazpi City. Ang mga kwalifikasyon sa Miss Ibalong 2025, at least 17 anyos asin day masobra sa 28 anyos sa aldaw kang coronation night. 5'3" and height, single, may good moral character, as in din in history nin pagbados o pangaki. Bicolana by birth, as in may dugong Bicolana, dahil ni pananggana kay ano man na titulo sa pang-national, as in international na beauty pageant. Saldaw kan pagtiripon nin mga kwalifikadong kandidata kay po na magsumiter nin sarong pedasong whole body picture, PSA birth certificate, yellow casual dress, tigsararong pedaso kan black as in white swimsuit. Dakulang agyat daw sa gobyerno probinsyal kan Albay ang pagrelokar sa mga residentes na nasa laog kan 6 kilometros na permanent danger zone sa palibot kan Mayon. Bareta kay Karen Ala. Magiging dakulang agyat sa gobyerno probinsyal kan Albay ang pagparelokal sa mga pamilya nasa 6 kilometer permanent danger zone na sa palibot kan Mayon. Sigun kay Gobernador Noel Rosal, tututukan kan probinsya ang pagkakaigwanin dakula na fondo pananing mairayo ang mga individual sa laog kan nasabing permanent danger zone na sinabing kadaklan pati harali sa munisipyo kan Daraga, Kamalig, asin Ginubatan. Lalo kung matatandaan, 810 na mga pamilya asin 3,106 ang pangkagabsa na mga individual ang mga yarao na sa delikadong lugar na inikan mayon. Pasado iyan sa ipinaluwas na opisyal na datos kan Research Division kan APSEMO, mantang enot ng sinabi kan APSEMO, prioridad dapat ining mga nasa 6 kilometer danger zone na matauan atensyon kan probinsya bago pa may mamugtak sa delinkwente kung tumuga si mapusukan mayon asin kumulpi ang pagrasay kan lahar. Karen Ala, DCGB News. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal na sa 18 employers sa Primer Distrito kan Albay ang na-refer kan Social Security System o SSS Tobacco Office sa Legal Division matapos magpalyar na makapagkumple kan sa indang obligasyon na iparehistro ang mga empleyado asin mag-remit kan Social Security contributions. Sigon kay SSS Tobacco Acting Head of the Account Monitoring System, Mr. Alwin Ray Mapa, ang mga pig-refer na empleyado hali sa 159 na mga negosyo na pinag-isyuhanin warning katakod kan run after contribution evaders o race campaign kan ahensya na pinunan kan taon 2024. Ang nasabing 18 mga employers posibleng humampang sa legal actions dahilan kan paurotrong pag-snab kang SSS notices. Dagdag mga tugang na mga bareta, hali po dyan sa luwas, 15 na mga negosyante na konektado sa pottery nagpartisipar sa Saod Albay Trade Fair kan DTI. Uya po ang detalye kay Angel Mostaza.
15 mga negosyante na involved sa factory ang nagpapartisipar ngunyan sa nagpapadagos na Saud Albay Trade Fair na pinag-organisar ng Department of Trade and Industry Albay. Sigun ini kay DTI Albay Provincial Director Noel Abunaw kung saan ipinaliwanag na ang trade fair ngunyan ang nasa ground floor kan Ayala Mos Legazpi kung saan ipigbibida kan mga nagpapartisipar digi ang century-old pottery tradition na nagpapahiling kan kakaibang mga disenyo, kolor, asindikalidad na handcraft kan mga local artisana. Katakot kay Nitibili karang unaw ang publiko na suportaran ang mga lokal na negosyo sa pag-agik at pagbakal ng mga produkto na pwedeng pang-dekorasyon sa harong asin mga pangregalo. Ang trade fair ang madurar sagot sa Domingo, Agosto 3, 2025. Mga nagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Gigibuhon po kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa pagi kan Daraga Tourism Culture Arts Office asin Municipal Civil Registry Office ang kasalang bayan para sa mga Daragenyo couple sa September 1 sa Our Lady of the Gate Parish. Basado sa anunsyo, bukas ang programa sa gabos na magkakarelasyon in at least ang saro. Bonafide na residente kan Daraga dapat na magkaibahan sa laog sa harong ni 5 taon o sobra pa, as in dapat parehong 30 anyos pa itaas ang edad bago o sa mismong aldaw kang seremonya. Sa mga laog sa nasabing kriteria, as in maabot na magpartisipar sa gigibuho na kasalang bayan, kay puan sa nang magsumiter nin one set kan sa indang original na birth certificate, certificate of no marriage, baptismal as in certification, sidula asin 2 pedaso nin 2x2 na retrato. Ang nasabing requisitos kay puan na maisumiter sa opisina kan Municipal Civil Registrar bago ang Agosto 11 ngunya na taon sa ground floor kang New Municipal Building Hall sa Daraga Albay. Dagdag na bareta sa lado lokal, Ginubatan Albay, suspendido ang klase ngunya na aldaw. Aramontado po ang detalye kay Jimmy Nasalita. Suspendido ngunyan ang face-to-face classes sa elementary, secondary school, public and private, pinagdidirihiran sa shift o i-shift muna sa ibang learning modalities dahilan sa opening kan Longganisa Festival Agosto 1 sundo Agosto 15 an durasyon alagad an suspension kan klase ngunyan man sa nangal daw dahilan sa matindi an mga preparasyon kan lokal na gobyerno sa pamamayon ni Mayor Gemma Ann Onghoko. Apera kani may temporary road closure sa mga mayor na tinampo palaog digdi sa Ginubatan, Pon San Francisco, anto sa Barangay Ilawod, Palaog Sentro, kung saan dakulon ang mga aktibidad na abangan sa ngunyan digdi sa sentro kan Ginubatan dahilan sa gulpikan na mga paghanda pa sa opening kan festival kung saan po ngunya na aga sundo at siya na pagkabanggi gulpi ang mga nakalinyadang aktibidad. Base sa programa ngunya na pagkaaga bubuksan ang agri-fair, isusundan kan banal na misa asin at siya na banggi grand opening asin beer plaza mantang an ma-entertain sa rong banda kung kaya magiging very busy ang poblasyon kung kaya sigurado iguanin mga rerouting na sa tinampo digdi sa Ginubatan dahilan sa pamusong festival na pinagsisilibrar digdi kada Agosto sa Banwaan kan Ginubatan Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Alas 6:23 oras mga tugang sa Pilipinas, Tabaco PNP pigpapakusog ang kampanya kontra sa kriminalidad sa tabang kan mga barangay official. Bareta kay Jomar Bien. Pagpapakusog kan Tabaco PNP ang kampanya ninda kontra sa komunidad o sa kriminalidad sa paagikan tabang kan mga barangay officials. Huli kay ni ang mga miyembros kan Tabaco PNP nagkondusir kasuod ba
nin training asin nag-extender nin programa sa mga barangay official kan barangay Buwang kan Tabaco City sa nasabing aktibidad pinagsabay digdi ang training para sa mga barangay officials, mga barangay tanod at iba pang mga personahe kan barangay Buwang may koneksyon sa edukasyon sa Republic Act 9262 ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act, sa Drug Awareness and Prevention, Crime Prevention Strategies sa Barangay Justice System, asin ang tamang pag-arestar, asin paagi kang pag-arestar palan, duman sa mga may mga violasyon sa ley. Apuera kayan, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr., Chief of Police kan Tabaco, na ipig-extender maninda sa mga opisyales kan Barangay Buwang ang programang Kasimbayanan o itong Kapulisan, Simbahan at Pamayanan na sarong programan may katuyuan na pakutugon ang relasyon kan pulis sa komunidad at sa mga religious institution. Sigun kay Cirillo, nakatayuan kang gabos na pinagigibon nindang ini, iyuan mapromotir ang partisipasyon, kooperasyon kan komunidad, lalo na sa pagkortar kan kriminalidad sundo sa barangay level. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, nasa linya pa si Joshua Bino. May plano niyan ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay na buhayon kiraray asin pa mas pang pakusugon ang industriya kan abaka sa Daraga Albay. Ini matapos na magkondusir ang Municipal Agriculture Services Office o kaya MASO kan lokal na gobyerno nin pagtiripon kay baan mga barangay Agriculture and Fishery Council kasuod ma Hulyo 31, 2025. Inimbitaran sa pagtiripon si Mr. Leo Andrew Bordeos, ang Acting Planning Unit Head kan Philippine Fiber Industry Development Authority o kaya PhilFIDA Regional Office 5. Kung sain, sarok man sa kamakutan nga na kan nasabing ahensya, iyon ibalik asin na padakulon ang pagtaron nin abaka munisipyo kan Daraga Albay katak kasunod kay ni ang pangapudan ni Bordeos na baad lamang suportaran ni kan lokal na gobyerno. Apuera kayan, sinukarman ni Bordeos ang manlain-lain na pwedeng mga livelihood para sa mga residentes, siring na sana sa paggibunin bag, sinilas, banig, duyan at iba pang produkto na gibo sa abaka. Sindiran ang pagtiripon ini ni Mayor Vic Perete, Vice Mayor Flor Jaisel Lab Ruiz, asin man kan DLG officer na si Mr. Glenn Verses, asin iba pang mga parauma sa Daraga Albay. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Magbabalik po ang iba pang mga bareta sa lado nasyonal, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Makusog pong pigbabantayan kan State Weather Bureau ang low pressure area o LPA na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility o PAR kasuhapon. Inang enot na LPA na namonitor sa nakalis na tulong aldaw matapos ang magkakasunod na bagyong tuminama sa nasyon sa nabagyong Dante, Emong asin Crosa. Base sa monitoring kan Pag-asa, nahiling ang cloud cluster o bultunin mga panganuron sa northern na sirangan na parte kan norteng sirangan na parte kan extreme northern Luzon sa luwas kan PAR. Sigon sa ahensya, halangkaw ang tsansa na mabilog bilang bagyo na nasabing nakaarungang raot nin panahon sa masunod 24 oras. In kaso man na mabilog ini bilang tropical depression asin maglaog sa PAR, apulon ining bagyong Fabian. Padagos man na pig-asikaso ang pukan publiko na i-monitor ang update sa kamugtakan kam panahon. O padagos na pig-abisuhan ang publiko na i-monitor ang update sa kamugtakan kan panahon. Nakatalaan po na magbiyahe si Presidente Ferdinand Marcos Jr. pasiring sa India para sa 5 aldaw na state visit poon sa Agosto 4 sagod Agosto 8, 2025. Inibase sa naging imbitasyon ni Indian Prime Minister Narendra Modi mantang sigon sa Presidential Communication Office o PCO na makikipaghuron ang presidente sa leader kang India sa New Delhi asin duman sa Bangalore para sa serye nin business engagement para mapakusugon ang relasyon kan duwang nasyon sa aspeto kan komersyo asin ekonomiya. Makikipaghilingan man si Presidente Marcos Jr. sa Filipino community sa New Delhi bilang parte kan sa iyang official na schedule. Inang primerong state visit kan sarong Philippine President sa India pon kan Oktubre 2007 kan magbisita si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ultimo man na nagbisita sa Pilipinas ang sarong Indian Head of State kan Agosto o kaya kan Oktubre 2019 sa pagi ni dating Indian President Ram Nath Kovind. Katakod kan pagbisita, isiselebrar ngunya na taon kan Pilipinas asin India ni ka-75 taon na anibersaryo kan sa indang diplomatic relations. Dudugangan kan Department of Education o DepEd ang annual subsidy na pigtao sa private school teachers sa irarom kan Educational Service Contracting o ESC program kan gobyerno. Sa pagpon kan 2026, may taas nin 24,000 pesos ang mariresibi kan mga paratukdo gikan sa dating subsidiyang 18,000 pesos. Sigon ka Education Secretary Sani Angara na nisusulong na dugang na subsidiya kasabay na sa proposed 2026 budget kan DepEd na pag-arama na ang
ESC program parte kan government assistance to student and teachers in private education na magtataon in tabang pinansyal sa nagkaperang participating private schools sa nasyon. Naglalaom si Senador Risa Hontiveros na tulos man na mapupunan kan Senate Committee on Public Services ang investigasyon may kinaraman sa palpak na serbisyo ka nagkaperang water utilities na ipigreklamo kang kadakol na residentes. Sigun sa senadora, na-refer na sa nasabing komite sa iyang Senate Resolution number 16 para ogidon ang mga joint ventures agreement sa mga private water concessionaires. Ipinaliwanag kan senador na ang isyo kan mabata asin mati na tubig, iyon naglaog na sa isyo kan dignidad nin kada harong kan lambang familia. Magin ang mga catch-up plans kay bahan ang concessionaires bago man bako naman supisyente kaya kaipuhan na magkondukta nin investigasyon. Pinagunambitan man ni Hontiveros na dapat ipaapod ang gabos na ahensya kan gobyerno na namamahala sa serbisyo sa tubig, mga pribadong kumpanyang naglaog sa JVA asin iba pang stakeholders. Tiglalaoman pong pipirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang propestong ley na mag-ooktaba sa barangay asin sangguniang kabataan elections sa 2026. Sa pahayag kan COMELEC, wala pang sinyales gikan sa palasyo na iplanong i-veto o dai pirmahan kang presidente ang propestong lakdang. Apera sa pagsibog kang eleksyon ngunya na taon, maabot man o maut man kambil na tauan nindoon na mas matanos ang preparasyon kan COMELEC, lalo na taharos nagsasabay sa saindang preparasyon para sa BSKE anbang sa Moro Parliamentary Elections nagigibuhon sa Nobyembre. Ini ang naging pahayag ni COMELEC Chair George Erwin Garcia. Inot nang naghagad ng opinyon ang Malacanang may kinaraman sa propesto alagad sigon kay Garcia. Dato sana ang paghiras kan COMELEC asin nasa presidente paman giraray ang desisyon. In kaso mapirmahan bilang ley, gigibuhon ang barangay SK election sa primerong Lunes kang Nobyembre 2026. Para po duman sa mga SSS pensioners, inanunsyo na po kang Social Security System o SSS ang pagpautob ninda nin pagitaas sa pensyon kan gabos na pensioners ninda sa laog nin tulong taon. Sa sarong pahayag, sinabi kang SSS nan dagdag pensyon susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin pati kan sa endang pension reform program. Kamabutan kan umento na matabangan ang gabos na pensyonado na makabawi sa langkaw na presyo kan barakalon asin inganya ron ang publiko na pahalagahan ang trabaho asin pagtipon in savings. Ipapautob man ang dugang na pensyon kada Setyembre sa laog nin tulong taon. Ang mga retirado na asin may kapansana na pensyonado sa Agosto 31 ngunya na taon makakaresibe nin 10% aumento pon sa Setyembre. Ang mga pensyonado sa Agosto 31, 2026 asin Agosto 31, 2025 makakaresibe man nin parehong aumento pon Setyembre 2026 asin Setyembre 2027. Sigon pa sa SSS na pagkataon nin tulong taon o pagkatapos ng tulong taon, ang pension mauminto nin sagkod sa 33% para sa retirement disability pensioners asin 16% man sa death o survivor pensioners. Alas 6:37 na, magbabalik po kami. Magkalipas lang kayo ni GB News Express. GB News Express. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang ginatos po ng mga katolikang social media influencers hali sa iba-ibang parte kan kinaban ang nagduman sa Vatican para sa sarong makasaysayan na summit may kinaraman sa pagtubod sa panahon kang digital age. Saro sa sainda si Sister Albertine de Backer, 29 anyos na madre hali sa France na may sobra sa 300,000 na followers sa Instagram at milyon-milyon views sa TikTok. Kaibahan siya sa pigaapod ngunyan kan Vatican na mga digital missionary o tawong nagagamit ng social media para ipalakop ang pagtubod. Bilang parte kan Jubilee of Youth, pinanginutan ni Pope Leo XVI o the 14th ang sarong misa sa
sa St. Peter's Basilica para sa mga influencers. Inagad niya sa mga ini na magkreanin mahalagang koneksyon imbes na basta magpaluwas sa nanin mga video. Sigon kay Cardinal Luis Antonio Tagle, bako sa na influencers ang mga digital missionaries kundi mga great influencers of God. Kaibahan sa mga nagatindir. Si Father Giuseppe Fozzari, sarong modern priest na may tattoo, asin ang TikTok content creator na si Francisca Perisi, sarong dating o sarong bako religyoso na sangonyan naginguha na ibalik ang mga jóvenes na nagrarayo sa simbahan. May kinaraman mga tugang sa pagninegosyo sa tuyang nasyon. Naghanda na po ang Department of Labor and Employment sa magiging epekto kang 19% o 19% na US tariff sa mga produktong Pilipino. Sigon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, posibleng maapektaran ang mga nasa manufacturing sector. Kaya pigusulong ang Adjustment Measures Program para suportahan ang saralit na negosyo. Dagdag pa ni Laguesma ng pagitaas kan tarifa, nagpapadifisil sa kompetisyon kan mga produkto kan Pilipinas sa pangkinaba na merkado, lalo na may ibang nasyon na mas hababa ang buwis, asin may direktang akses sa supply kaini. Magigiromdoma na inanunsyo ni US President Donald Trump kanakaaging simana na ipapataw kan sayang administrasyon ang 19% tariff sa produktong hali sa Pilipinas na medyo mas sa baba kumpara sa aynot ng anunsyo na 20%. Health news. Aramon ta daw mga tugang ang pahayag kan mga health experts sa paninindog kaninda na nabubulong ang helang na tuberculosis. News Director Mar de la Cruz sa istorya. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nabubulong ang thesis o tuberculosis. Yan ang tinawanin doon ka mga health experts sa kinaban. Sa nang sinabi, na ang tuberculosis nabubulong ng antibiotics sa lagad, tanganing maging epektibo ang medikasyon na ini, kay po na inumon oral daw sa laok nin apat sa kung anong nabulan. Pero patanit kan World Health Organization o WHO, na peligroso kung pundon tulos ang medikasyon na din inabiso ka mga doktor. Ini dahil posibleng magresulta ini sa drug-resistant tuberculosis. Health News from Newsbase, Mardela, daing iba. Thank you, Paring Mar. Dumang kita kay Melvin Almuela sa Kamugtakan kang panahon. Ininang sa tuyang latest update sa Kamugtakan kang sa tuyang panahon, Southwest Monsoon o paros kang habagat ang nakaka-apekto sa enterong Luzon asin sa Kabisayaan. Mantang masunod na 3 aldaw di man kitang nahiling na anuman na low pressure area o anuman na bagyo na maaaring mabuo sa Lobning Part na maaaring maka-apekto po sa tuyang nasyon. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang panganoron sagot sa panganoro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdagultol. Dulot kang Southwest Monsoon o habagat. Ang paros ay maluya sagkod moderato na halis sa source of no panang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Kinatayang agwat ning temperatura pigala umampoon 27 sagkod 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:30 ning pagkaga. Asin masulno pa dyan na alas 6:12 ning pagkahapon. Ini sa Malvin Almahala reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Yan po mga tugang ang mga detalyes kan mga baretang unyan. Kasabay po ang nasinurat ni News Director Mar de la Cruz, Nicole Ann Gloriana at Jenny Balyaran. Siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Pendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Nagdadangog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige po, oy, ang bilis ng oras. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa load asin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, epektibo man yan na magkatabang sa pagpugol kan paghubag asin siring man nakatabang para protehiran ang atay. May bisyo ka man ora, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Oy, sandali lang ha, pasensya na day kung nagkabara sa sumang reactions ka sa bago, ha? Happy Friday, tabi sa imo idol. Morning hirit daw. Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Mada Esplana, Kapili, Asejo, Rora Rielobit, Ophelia Maravilla. Good morning tabi sa mga taga City Hall. At saka good morning sa mga taga Legazpi City Division. Ha? Kaso hapon na meet ko personal si Assistant School Division Superintendent, Assistant Schools Division Superintendent Lauro Milano. Yan, ha? Miliano. Yan. Good morning, Tabi, sir. Sa tuyang amigo dyan, para dangugon tapalan inipermi, ha? Lauro Miliano, sir. Good morning, Tabi. Ang Assistant Schools Division Superintendent. Hindi po sa Legazpi. Yan, ha? Tabi, buda sa mga amigo ta dyan. Tabi sa Legazpi Division. Si Madam Melody Luna. Yan. Basta good morning, Tabi. Sa mga nakauron taman kaso hapon, Tabi, good morning. Boda si Sir Dennis Ramos. Yan. Boda so gabos-gabos na mga taga Legazpi City Division, Tabi. Good morning sa Sendo Gabos. Good morning, Henry M. Matagal na pong nabubulong ang TV. Iyo po baga, ha? Kuya Henry, magdigdi ka man sa SDO Albay Division, mas dakol an magayon digdi. Sige daw, madyan daw kita sa Albay. Ang pinagkamagayon baga dyan si Superintendent Nini Merioles, di ba? Good morning, tabi sa Endo, mga taga SDO Albay. Good morning, sabi ni Ma'am Ruby, lalo na ako ngaya pag nahiling mo. Good morning, Ma'am Ruby. Tabi, ang principal dyan sa Bagong Abre. Good morning, tabi, kay Madam Melinda Wee. Henry M., bisitahan man daw kami sa Santo Domingo High School. May pamidbid kami sa imo.
Awano, manapait, manindo, manahara. May daw para pabisita sa mga eskwelahan tabi. Masabi ka, nangangampanya na kita province-wide. Alright, sige. Good morning! Sa gigibuhon po ang COMELEC registration para sa maboto sa Ay! Madyan po kamo sa kuhan? Tapunan takon may oras si Provincial Election Supervisor, si Madam na Attorney Maria Aurea Bunao. Madyan po kamo sa mga municipal election offices. Hapoton indo kunhan ng opisina kan COMELEC sa munisipyo. Buda sa syudad, mga syudad. O diyan po kamo magparehistro o magpa-reactivate kamo ano man ang tuyo nindo tabi sa COMELEC, kung ano man ayan na corrections tekan mga entries nindo, dumayan tabi kamo sa COMELEC. Tapon ngunyan, kasi ng special na registration. Iya po. Joshua Bino, mga tugang, may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Pinabisita ko sa sarong reklamo sa to kaswapon. Storyang may init, pamahawan sa Maning din na si Angel Todd magproblema. Follow up na lang kita taon-taon lang. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Aramon ta daw ini. Pamahawan sa morning. Na istoryang ini, mga tugang, hali po kay Joshua Bino pinadumanan ta na inita. May nahaadit po na nag-aaragi sa lugar na ini. Bautuhon pati adik. Spillway palan ini. Bako tulay. Spillway palan. Check natin. Joshua, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Live ang kataligdi sa barangay Buyuan, Legazpi City. Kung saan binisita niya to itong pinagtuturo na sa Ditulay, pero spillway tabi BP Henry na nahihilingan ni na potensyal na makadispilo tabi BP Henry sa posibleng bukol at sinrongas manang kadan aabutin mo. Kung halimbawa mahulog. Nagwawara, Joshua? Nawawala ang signal mo. Hello? Yeah, go. Yes. Sa iraram ka man ang gadkan gali pupuruton tabi BP Henry kung mahulog ka. So, tinampo tabi BP panoon na si mga graba-graba asin mga bye-bye asin na alpog na talagang mahal na tabi BP Henry para sa mga motorista. Dayman siguro ini posible o dayman siguro basta-bastang makagali ni BP Henry kay Barandilla tamala nga ni na kunyan gali palan tabi BP kudi na delikado lang talaga. Takon nagasarabat-sabat na ang mga auto tabi BP Henry, masakto ka ngaya, napadumang ka sa medyo tampe, na parte ka na tinampo, tapos may maligis ka ngayang graba, magsiwang-siwang tidit ang manibila mo, mahulog ka duman, halangkaw tabi BP Henry ang babagsakan, nakaroon nga na kitang sarong jeepney driver, haloy na nga sir na mga bulan, ay nahulog na dyan. Tricycle. Tricycle sa nahulog sa DDP. And nagkatira pa ngaya ang nagkahulog dyan. Ay saro nga ni nakaulay ng kitang residente kan barangay Matanag. Ay ni kaya boundary kan Matanag in Buyuan. Sabi kan residente, si Agong nga nahulog dyan. Nagdala ka ngaya habang nagtitek. Nahulog, duman tabi dito Henry. Kaya inabutan niya man, puro rongas. Kaya medyo nahaabit pa ng talagaan na nag-aaragi-agi tabi depende nga mga residentes. Lalo na ako na banggi, medyo maalanganin at mapagilid na marayaan na agi mo. Kunarag kayo ng mahal nasan ang tinampo dahil sa baybay at mga graba-graba. Yan ang delikado. Okay. Sa dito ng mabangga mong gapo, maulog ka tabi depende. Halang tao ang babagsakan mo at yung nauunod sa man duman sa ito na kayo ba, impiro man mga gapo. Tamala nga ni na gali. Ayan depende na sitwasyon. Mahiling mo man dyan sa, siguro sa satellite image ko, nagawa na kita, kay mag-operate tabi depende.
Yan ang sitwasyon na pinagkakahardutan ta. Dakol pati yung nag-aarag yung ating mga tricycle, ang mga lunad pati, mga estudyante, so iba, mga nagatrabaho, lalo na kung amay, asin banggi. Natanawaran na yan, sabi Joshua ki Barandilla, dating dae? Dahil ko aram ko ang gali, pwedeng ang spillway, pwedeng kagang kibarandilya talaga. Ayun man ang ganda, no? Kaya nga ni spillway, pag ang tubig luminagpas dyan, dapat sa ibabaw mag-agi. Oo. Di ba? Yung man ang ganda, man ako nakailing kay spillway na may barandilya. Iyo, sailing ko lang, ano ko lang. Dako akong nabalyuhan na spillway ka na ako soltero pa, warang barandilya talaga. Tapos sa tubig, makakaulang ito sa bulos. Dako akong experience sa spillway na pag nagbaba, lilakaw ko, wiwalat kan motor sa ibong. Makaduman ka sana sa ibong, kaya pan mong balyuhan ng spillway. Oo. Kaya nga aram mo talaga sa spillway, kaya nga ni, pag sinabing kaya nga ni, pag suminobra ang tubig, makuan siya, mabalyo, maibabaw, kaya nga ni spillway ang apod. Sabi ni Engineer Ibo, kaya nga spillway, tama spillover talaga ngayon. Kaya nga ni, dako akong experience dyan sa spillway, makabalyo sana, makita ko lang ang. Matanaw sa nang bubong, Ang okay na? pupuntahan ko, okay na ako. Matanaw sa nang atop? Okay. Now, ang risk yan na sabi kan mga listeners ang tag sa ibong, bako malinig, tama? Oo. May dapat yun, linigan ang tag sa ibong para so mga auto, makaagi ki, mas mahiwas, tapiot na tama ang rip sumbong sa kuya, tabi Joshua? Tama, Bipita, nakapiot na rin. Siyempre, so binulos na mga, volcanic material. So iba, siyempre, nakabot na sa tinampo. Kaya medyo naghahayakpit na tabi, Bipita. Dapat yun, may magkong ka na may mag-reparo gayon kayan, may maghali. Actually, tigriparo ko sa bago. Pag nagsarawat-sabat na bibian mga auto baga, duman sa spillway, nasa tampiho na, ang kasaba halimbawa so sarong bihikulo baga hali sa buyuan pasiring sa direksyon ka Matanag. So saro man Matanag to buyuan. So biyahe BPN ring Matanag to buyuan, iyo ang nasa tampiho na kan pangpang. Kung halimbawa andara mo nga motor or tricycle, makaligis ka nga rin sarong graba. Minasiway baga ang Manibila. Tama. Kaya tama. Maulog duman ang gulong mo sa sa spillway. Talagang marampahog ka bibita. Medyo alang ka man. Iyo. Pero ano tabian, Joshua? Ano yan? City road? Provincial road tabi yan? Anong classification kan tinampo? Dahil ko masiguro. Pero gari barangay ini BP Henry ka. Ini kayang spillway ini. Connecting barangay Buyuan and barangay Matanag. Pwedeng barangay road ini. Iyan ang boundary na iyan BP Henry kan. Buyuan and Matanag. Okay. Sige daw. Follow up ta daw iyan sa City Engineering. Tagaro City Road man ang ganyan. Na lugar na yan. Okay. Ayan sige. Na sitwasyon, siguro di man talaga pwedeng bugtakan kay Barandilla, pero ang nahiling ka lang na risk, itong so grabe na dito Henry, ang volcanic material sa ibabaw kan spillway. Okay. Na tinampo, dapat siguro mahalian para bako masyadong maalnas. Takon mapasala, mahulog ka man agad man halangkaw patay. Dapat gud mahalan mga dagakan sa ibabaw. Tayan makasakid dalinas budak dugi diyan, delikado sa mga auto. Alpog budak mga graba-graba. Okay. Sige. So yan dito na sitwasyon kana spillway na yan. Diba si Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwa. So, pinahiling tayo may nagpaabot sa ito yung reklamo kang kasahapon. May kinaraman sa klase kang spillway. Dyan tabi sa may parte kan barangay Buyuan. Baka lamang mapaayos na yan. Hello? DC, good morning. Good morning. Okay, yan tabing spillway dyan. Haluin na bagayan. Iyo. Ngunyan, ang nahihiling ko lang na problema dyan, lalo kung mauran, kasi unconcreted portion kan road, itong sa Tampinanggad kan Ampas. Ngunyan, other than that, compacted na sand and gravel yan. Ang nagiging problema niyan, kasi gusto mag-aragi ka, boss, digdi sa may concreted portion. Iyo mananggad. Ang dapat ako na risk dyan, kung nagsasarabatan. Correct.
siguro safe man tabi yan sa hiling ko, imitigate lang kan barangay. Oo. Kung halimbawa nga inclement weather, siguro mag-ibong na porsyon, may huron ang buyuan yung mataan at barangay na may control sinda. Kan pagpaagi kan mga auto. Tapos igwa pang porsyon dyan sa lugar na yan, napigigibong garayhan kan mga jeep. Kaya mas lalong hayakpit ang agihan duman sa porsyon na ito. May mga dapat pala na riparohon, ano? Para maayos yan. Ako tabi, ang hiling ko, safe iyan, haluyo na yan eh. Safe iyan, basta imitigate lang kan barangay kung inclement weather. Yan. Tapos kung halimbawa ng pirming mauran, ang suggestion ko siguro, I don't know kung saan pwede magkaag dyan standby na backhoe. Yan, correct. Tagari makasong ang tubig dyan haling... bulldozer. Gari haling, Gari pag ang tubig dyan... Mahali tulos itong mga nagtitipon na materials. Yeah. Okay. Yung tabi yan, hiling ko dyan, mitigation man lang ang kaipuhan dyan. Iyugayog Kasi kuta. dahil man pwedeng kagan kay railings yan. Yeah. Taday man. Bakit ispilo yan? Tapos, ang saro pa, na suggestion ko dyan, itong sa may hampas na porsyon, mag-ibong, ganin na kay water level marker. Halimbawa, may marker mag-ibong, sanay na poste lang yan, na bakal, may pintura lang kung saan na 1 foot, 2 feet ang level ng tubig, ganing aram kan maagi. Okay. May marker dapat yan. Yeah, tama. Okay. Mitigation lang tabi, kayang-kaya yan dyan kang barangays. Pero importante dyan kung inclement weather, itong standby na heavy equipment. Yeah, okay. Madali talaga mag-accumulate ang debris. Yeah, okay. Sige, Migo. Salamat. Good morning. Alright, thank you. Good reactions, mga tugang. Taroon sa pwede na gusto sabihin, madaling gibuhon, mga tugang, kung may magibukanta. Ipaabutan sa mga otoridad tabi na pwedeng magtrabaho, may kinaraman sa siring na bagay. Mga tugang, salamat kansanong pagantabay. Masunod na DCGB Bareta alas 7. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Asin pang walang kupas, sexing Jasmine Baloloy. Marika ni pentrong ko ini sa Miss Ibalong. Sa August 5 sukan eh. Sa screening, basta na daw ta. Pentrong ta ini. Garo kaya man ni Jasmine mag-entra. Sa height, check. Sa gayon, check. Kasiksihan, check. Sa kuyan, check. Salamat. Goodbye. Maray na aga. Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na!